Tanya apa bapaknya? Oh iya ya. Samperin baik rumahnya. Iya boleh, sono samperin tanya. Iya. Mau samperin dulu dah. Si Mamat ada-ada bae ya kelaguan, emang orang-orang kepunyaan pakai dedemenan wadon. Ya, peci di mana ya? Di dalam kali mas itu cari. Sarung, sarung. Iya sama di situ dari calon direk sono cari. Ya dah. Ya, pergi dulu ya. Mau kemana lu? Doain biar ada si Juleha. Mau ke rumah si Kobol? Iya. Ya, iya deh gitu dah. Ya. Ya doain ya. Ya, Assalamualaikum ya. Waalaikumsalam. Nah, itu si Mamat. Hah, sini, Mat. Ya, Be. Apa, Be? Gue nyari elu dari pagi nggak ketemu-temu. Empang yang elu paculin sekarang sudah bener dan sekarang udah gue biar ikan. Alhamdulillah. Tugas lu sekarang karena udah ada ikannya, lu diem di gubuk, lu tungguin ikannya. Ya, karena empan tahu banyak yang mancing. Oh, ya pemancingan ya, Be? Ya. Oh, berarti itu empangnya udah ada airnya begitu ya, Be? Ikannya juga udah banyak. Udah jadi pemancingan jadinya, Be. Jadi kita kagak nyampe-nyampe macul lagi ya. Oh iya, Be. Ngomong-ngomong, Juleha kemana, Be? Kagak kelihatan, Be. Kalau si Juleha itu pergi ke Bogor dari pagi sama mamanya, ya biasa. Ya, lu tahu sendiri lah Iya, dia gitu, iya. nyari pakaian. Udah ya, Be. Iya. Berarti ntar nganterin makanan kita bukan Juleha lagi ya, Be? Bisa begitu. Nanti karena si Juleha pergi ke Bogor, lagi beli pakaian, mungkin ntar empoknya gue suruh, yaitu si Jenap. Ya, ntar gue suruh bawa Jenap. rantang buat lu sono makan di gubuk. Ya, Siap, begitu. siap, Be. Tugas lu pokoknya jagain tuh empang, begitu. Jangan sampai ikannya ya, Ya. kita mancingin. Siap, siap, Ya. siap, Be. Masih. Ya. Yuk, Be, saya langsung pamit ya. Jagain empang ya, Be. Ya, sama-sama. Ya. Tolong jagain. Ya, siap, Kita Be. lagi duluan nanti. Ya. Ya. Ya, Be. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Nah, ini kali empangnya. Ya ini mah banjir sih segini mah nih. Gue jagain dulu deh ini. Ya iya itu ikannya gede-gede banget. Pere-pere belok matanya. Iya, ini ternyata empangnya nih. Bener-bener. Masuk, Ri. Alhamdulillah. Di bagian dah begini baru orang capek-capek banget. Awak gua pada aduh pada meluang maculin baik. Kan ini mah enak enjoy. Jagain doang. Bawa lagi. Astagfirullahaladzim ya Bawa Allah. lagi, Lu sih. ngaget-ngagetin doang datang ah. Ini lagi ngeliatin empang kotok mata lu. Mengapa? Kayak lagi bisa amat. Iya, gua mau pusing, mau senang, bodo amat. Lu mau ngapain lu ngikut-ngikut urusan gua? Mau saya Kagak. mau saya temenin. Kagak, mendingan gua temenan sama ikan daripada sama lu mah. Yakin. Yakin banget gua mah. Bahasa lu baku banget. Oh, ya Allah. Lu sono pergi lu ah. Jagain ikan. Orang ada yang bocor kali ini mah ya. Jadi kagak pegel-pegel banget ini awak gua. Ngaculin balik kemarin. Cuma kan ada air. Assalamualaikum. Ini Bang Mamat ya? Iya Neng. Waalaikumsalam. Emang Neng siapanya Babe Kobol Neng? Kalau saya boleh tahu ya. Oh iya Bang, saya anak pertama dari Babe Kobul, emponya Juleha. Oh, emponya Juleha. Pantesan botonya sama ya Teh. Iya. Oh iya nih Bang makanannya. Eh Teh, makasih banyak ya. Iya sama-sama. Eh Teh, ini ngerepotin saya. Iya nggak apa-apa Bang Mamat. Jadi pernah ngeres di pantat saya Teh. Ini buat saya dong nih Teh. Iya Bang Mamat. Emang Spesial kebetulan. buat Bang Mamat. Itu spesial. Iya Ujuk. spesial. Teh, emang ngomong-ngomong si Juleha kemana ya? Si Juleha mah ikut emaknya Bang, ikut ke Bogor. Oh, ikut ke Bogor, Neng. Berarti yang tinggal sama Babe Kobol cuma Neng doang sendiri ya? Iya Bang, saya tinggalnya sekarang di sini. Si Juleha pindah ke Bogor. Emang si Juleha kalau boleh tahu berapa lama, Neng, jedok di sono? Mungkin agak lama kali, pulangnya habis lebaran. Ujuk udah habis lebaran, Teh. Buru belumut nih kita nungguin. Itu kan buat tobat si Juleha. Berarti yang sekarang nganterin makanan aja Empo ya? Iya Bang, saya gantinya yang nganterin makanan, gantinya si Juleha. Oh, berarti Neng penggantinya Juleha ya? Yang gantiin makanan buat abang. Oh iya, Neng. Kalau boleh tahu emang nama Neng siapa ini? Oh iya Bang, kenalin nama saya Zainab. Oh ya, Neng. Abang Mamat yang paling botol di Sawangan ya. Oh iya. Iya. Jadi Neng, ini kan cuaca agak sedikit mendung ini Neng. Kayaknya ntar mau hujan. Iya benar. Neng kita naik dulu ya Neng sana yuk. Yuk, Yuk. mau? Oh. Yaudah yuk. Nah ini Neng, maksud abang nih di gubuk rungkat abang di sini Neng. Maaf nih berantakan Neng ya. Tadi habis pada nongkrong ini bocah suwe banget lagi diberesin. Duduk ya, Bang. Iya duduk-duduk Neng. Emang begini emang ini berantakan banget Neng. Iya, nggak apa-apa. Emang nama Neng tadi siapa Neng? Zainab. Zainab. Berarti emponya Juleha ya? Iya, benar. Kat saya sama bae ini botol-botolnya. Asli Bogor emang Neng? Iya, Bang. Asli Bogor. Iya. Kalau si Juleha di Bogor ngikutin siapa Neng? Ngikutin emaknya, Bang. Oh ngintilin be tuh. Iya. Neng berapa lama Neng sih? Lumayan ada 5 tahunan kali, Bang. 5 tahunan? Hitung, iya. Lama juga ya Allah. Emang kalau abang boleh tahu, Neng di sana ngapain bae Neng? Biasa, Bang, bantu-bantu emak di rumah. Sebenarnya mah saya nyariin si Juleha, Neng. Tapi si Julehanya katanya di sana ya. Ntar kapan-kapan kita ke sana deh bareng ya. Oh iya, Bang, ntar berangkat bareng kita ketemu si Juleha. Oh, iya deh Neng. Ntar kapan-kapan abang pengen ke sana, pengen banget Neng. Udah berapa tahun ini kagak ketemu-temu Juleha. Padahal mah ini hati pengen banget ketemu Neng, Neng. Cuman bingung ini kagak tahu rumahnya yang belah mana gitu kan kita rada anu Neng ya, nyamperin ya. Iya. Aduh. Oh iya, Bang. Nggak Apa, lama Neng? ya. Udah ditungguin babe di rumah. Oh, Neng mau pulang. Iya, Bang. Oh, Neng, makasih dah makanannya. Iya, Bang. Makasih sama-sama. Eh, Neng, ayo bareng dah. Ayo, Yuk Bang. kita pulang yuk. Iya. Yuk, mau hujan ini dah. Ujuk, ini kali yang dibilang babi kobol ya? Lah bener ini mah emang ada air ini. Ujuk ini dah. Mana ikan harus pada meletik ini. Bang lagi ngapain sih? Siapa sih lu? Jelek amat bukan? Jangan gitu deh, jatuh.